I'm Siobhan Thompson from Belfast Hills. Apologies, I'm not going to speak to you in Irish because it was many moons ago that I was at Gaeilge in Donegal and I maybe focused on other things as opposed to the Irish language. But I am the conservation... I was a wee bit hard of hearing. What was it? Not repeating that one. I am the conservation officer for Belfast Hills. So I work on projects in and around the hills. That could be anything from surveying skylarks through to carrying out riverfly surveys, through to working with volunteers to remove scrub from some of our priority habitats. We work with partner organisations, community groups, and we realised that we had maybe a lack of Irish-speaking events and that there was a large Irish-speaking community in Belfast Hills. So we got in touch with Paul, who I know of old, and I know he's a good ecologist and can deliver a much better talk in Irish than I can deliver, and asked him would he come along and do this event for us this evening. I've left some leaflets on your chairs, just giving you a little bit of information about what we do. There is some Irish in them, and we are hoping that we will be able to have more Irish on our website as we move forward. Just some things to highlight at this time of year: fires on the hill. So if you see any indication of fire, gorse fire, just to get in touch with the Fire and Rescue Service and let them know, because at this time of year habitat's very dry and it's critical that we catch it early. So with that little plug, I will, not tonight hopefully, yes, a little bit wet, I'll hand over to Paul, and thank you all very much for coming along. Just keep that word out, that's good. Right there. Yeah, the mic. I heard you to my Diana go me aram se my grim o chonti. Arab wam gichéla mar cé mé an rud seo frabu. Ach gur mai go Siobhan agus Owen. Cinneal bhail mai an seo sibh? Will we turn it to lights, Paul? Yeah. Cinneal bhail mai an seo sibh leis an teideal seo, beidir? Bhail an teach ná beidir grú cinneal bhí sé fis minú dé tá gola ré, ach a Mac Tíre ar a gabhis a mé sé ar onaríist, a mé sé ar ráist a ríist. Cé ceist an rú siad riomhhain, agus tá muid cinnte dearafa go rú siad an. Tá éirsme néaran den Mac Tíre goil siar trochas a ceathar 1000 bliain ribh Christ, agus sin an éirsme is airsa a hanag muid éir. Ní chélann si sin na rú siad an ribh sin, go dtéir níor hanag muid ar éirsme dífa ribh sin. So tá siad an seo le fada lá. Agus fríd na máníisina bhí buint mór ag na Gaeilge leis na Mac Tíre, agus feice sibh an seo pactar as leor cananis den Mac Tíre. Agus na máníisina bhí cinneal bhí dear go ar lei agan ní mar Gaeilge ar na Mac Tíre, agus seo rint chairmí a bhainean leis an Mac Tíre in san Gaeilge. Fuailú sin cinneal nósmarach a bheith daoine óga gáil hart fan tír, agus cinneal a deanna gad a bag de Léacht, was a go agus bhí tíad a teacht an in focail seo níor thuig mé héana é sin loch chun, agus céann si sin loch sin Mac Tíre chun cracan. Néithneam sin na focail a tógan inniu, ach céann si sin bagrála daoine an cracan a Mac Tíre chur ortha héan, agus rathaid siad amach a fuailú hart fan tír. Maith na olc na cinneal na féana deanna bhfuil lehéid céfas, agus sin an tríú focail an sin conracht, tá mai deanna go degan sibh an focail conracht, tá si sin an úsid agan níos lá tá nniuan. Ma tá muid a smitiú méla be daoine a smitiú ar werewolf. So an focail tá con madú agus rocht sin cuma. So bheith an duine in a chrot héan agan sin aithríonn sé go dtí cuma nó rocht a Mac Tíre. Agus an focail dearnach an sin ar fá an teacht sin focail ar waithe le, well, werewolf ach ban atá géist, agus sin in Gaeilge ban atá a gonracht. Tíar ó a lehéid de focail í in san Gaeilge. Ar scar bhí a lehéid sa cinneal met a solaíocht agus cinneal dearcú ag na Gaeilge is na máníisina. An aim híon, ní orga maid ar Mac Tíre was a cían cinneal céile tal sin, tas agan gur sin cinneal poiste den talamh, cían fáin nílas ag den ar bí. Ach mas smíonn tú in san bhéirle, go bhéad focail atá agan ar Mac Tíre.
ní héaglam sa híon ach smíine ar focail a bháin, wolf. Ach an san Gaeilge, is léir go ceanneal dearc go ag an eile agan níor sin ceara nó sé aim difriúla má smaileh. Buinte ar an madú agan sin fuil chuí tucha muidir ráis teag sin, agus seo rint focail eile na gluinní sibh mór an ddífa ach tá siad buinte leis le loganim natha atá go fáil beo an san tír. Agus cinneal nás bagéile an focail sin loch a luimiid níos luhéann sin cinneal Mac Tíre agus cracan. Beidir go bhfuil si sin luite bhfuil cinneal buinte leis an focail ládín sin lupus agus an sin an gréige sin lucos. Agus tá an teora gan margheall grú an Mac Tíre cinneal cuachtach sin mar anabhí grú cinneal geis nó bang nó ní ró cadag na géal animsaige aráit agus tá si sin an sna culturella hart fan dón was a go thuas na haniuat níl cad acu an bear buán aráite anim híon caihi siad anim ag an eile aráit agus tá creidú rint daoine gur be sin an fágrú na hanim na ha eile seón gurú orine cinneal tim cant de cinneal an teacht a dhéanú sa dóis nach bhaladmuid an Mac Tíre thuganne. Nes an fuil chu get ab Gaeilge was a go tucha muid ráis tegan chéist don héanach fuil chu cad is cíal le fuil chu bheit rinsné ar go gilíonn fuil fian nó fia ach má téimiid siar get ab cibhéad mílte blian ó han. Tá rinsné ar go gilíonn sé go dagan sé fuil bhó 8 nó ó. So a bhag nó bhór tá muid ráit sin an madú atá a sceartí a glámú a cíú. So an madú a dhéanaan cíú tá sé úlfartú agus in san bratneis tan focail céarna acu fríd an sanna séacht céarna. So gweil sin mar a ggéarna le fuil áitir bí bhfuil foganne tá GW acu siúd agus an sin tá cú aganne ach cí acu. So tá an cinneal an dearcú sin ag na ceiltí ar fád agus beidir ainmhí atá níos congraí daobh agus tá scradaí an tá mar fád an fuileán má orcamuid ar an sanasaíocht atá tíhhéir de sin tagann sé ráisú 8 agus ó. Bíonn siad a gcónaí a scradú cluineann si bhéad am fáiste na hanáit agus an focail an san bhreatneis agus sa bhreatneis bhún réir an phréo céarna agus síaltar go dagan an focail gol bhún na teangatha seo. So tá muid le cinneal aráit was go súntas aganne ar an cinneal an scradí seo leis an éon agus leis an Mac Tíre. Agus anim eile go dtéireach an Alban madú gol, so sí gol fuileán agus an sin ar náide gol an dhéan cíniú. Nes ca ád a bhhair a Mac Tíre sna cric i mbeidh. Well, seo an tafad atá an 1692. The last wolf seen in Ireland is killed by Irish wolf dogs on the hill of Athnabrack near Belfast by Clotworthy Upton of Castle Upton, Temple Patrick. Aniamíontach. Ach, well, is a good bit sin, tá sí sin le an Yale, agus Wolf Hill, tá déanana gur thula sibh le tracht ar Wolf Hill. Ach seo Athnabrack, agus tá déanana bhfuil sibh sin níos ólaí ar na ceantartha seo na mar atá muise ach Athnabrack sin an bóthar atá gol fríd le an Yale. Athnabrack thuas an sin agus seo Wolf Hill. So má héamaid a ráistrééis tá sí gita fada úna chéile ach níl sí go fada sin. Ach má arcamaid ar seo arís, so the last wolf seen in Ireland killed on the hill of Athnabrack. No, an rud ceann céarna iad Wolf Hill agus an áit a hála sí seo. Ach luí mé an sin was go na haim nathe agus níl mé ráit gur go bhfuil sí seo fíor ach Athnabrack, cad is céal le Athnabrack. Céfas, nílas bhí má cuairtú agus ní hanach mai cían teoracha tag daoine ach tá an focail seo bréach agus brach loganiam na eile ar fod na héireann was go ardwatha formána dún an gáil sligach mayo clár corcaí céirí an tír ar fad braci cluiní sibh a méile agus céirí an brac Mac Tíre mai machra so machra a bheith tíre. So beidir Athnabrack céfas an bhfuil
a Mac Tíre lúte istíonn sin cosla le Wolf Hill. Nes a Mac Tíre dearannach. Na ra bheith mai sé fáis níos a ddíróin, bhí an scéal agan go raibh Mac Tíre dearannach a ddíróin. Agus tá mai deanna go raibh an scéal sin an cod an tír. Agus Belfast deir siad an sin, ní bheith sé bhain anseo leo ach 1692. Ach seo Warringstown a gan dún 1700 agus sin thuas an seos na glintí 1702 don givan 1763. Agus an sin fiomhhain ma héamaid síos tíre in sin, tí míad a bailile clia fiomhhain agus Port Larga tá Mac Tíre an níos faide an arís. Agus an ceann dearannach tá sé hart fan ceantar seo, agus bheith dúil beidir go méid sé dear chanal nó beidir go méid sé Ganamara ach i gceatharlach a bhí an ceann dearannach mar a deir na tafaid atá aganine agus sin sa ceantar go stúil lein sin Mount Leinster. Sin an ceann dearannach a Mario bagneach 100 bliain in éon ceann sin ar a muid tracht ir i Belfast, so 1786. So níl sé sin a bhádó hen. So a mé a Mac Tíre arás ar na cric aríist. Cormuid céis níos leithne ar a mé sé arás den éan aríist. Agus an áid an 100 freagra bhuias tú ní bé, agus an darna freagra bhuias tú chabhéan, agus an tríú ceann ha deocu. Ach nach mé agus nach deocu. Ní higlann ní céis tú buanaí. Tá siad i barc. So tá cinneal charman an cinneal park an tá siad an cinneal sábhailte ó cinneal áitethe eile. Agus go arú sé beidir bhí mar tíre ag geavan ach cinne bhí sé ceapaí ag daoine agus beidir circus nó go béród. Ach tá siad a barc, so níl siad sir, níl siad ríthart sir. Ach leis an céis sin a ragart nach mé siad aráist nó nach deocu leof a bheith aráist, chuirmid rint céis na eile ar aine hían. Céis de hían an deocu leis an Mac Tíre marachtal beo in éan. Agus an céist ar an freagra siimplí a mthúram hían hocu leis. Bhú hiú na beitholaíochta de agus bhú hiú na muana atá ag an Mac Tíre hocu leis marachtal in san tír mar atá síanis. Gan áir sa bhí amach le an hían, agus go tíad dearm sa sin, chuir mé rint céis na eile, fáchéis na faoi sin, go dé íhan na Mac Tíre ar an mór an áite bhfuil sé go fáil a gáil thart. Íhann sé na hanbhí hamóra, na fianna, agus seo an lon, was go America chuann tú an mús ar sin, ach an lon íhann siad an rion was go níl siad san ogaine ar naie, couple of focail jazz ar réon an sin sa Gaeilge fásta brac agus fast. An fi a rua atá ogaine an éan. An torc sin an moc íon agus beo díle daoine. Nar germs a beo díle tá má cant fé beo stoc, cuirí, behi, asal, capal. Ach ní íhann siad mór an dífa. Íhann. Ach ní é sin a hanrod íhann siad. Íhann siad na hanbíthe bagge, na cremery, creme cinne na rodents, lochaí, fábhaláin, caníní, garéathe. Agus íhann siad loscain, was ó froganna, agus inlaí. Íhann siad torthaí fiú. Fiúhain de áitethe in san Spáin a íhann siad faoin círe. Agus sa réile, scríblaí, minbhrúir, conablaí, broscar. Bhag na bhór. Mar sin de méid siad aráist in éan, de méid siad aráist in éan go dé dísa siad. Bhfuil dísa siad na fianna, garéathe, caníní, loscain, inlaí. Seo an fi a rua, fi a dúthasach in éan, agus tá lánach go bhain, sa leihann de seo. An fi a siapánach mar a ggéarna a lánach go, agus líonsach go a méadú tíir ar chéile an fi a buí, agus sin caníní loscain. An mul go leorach go bhain. Tá. Agus tá dúthlan aganine mar phobal margheall ar uimhrithe sacu a gardú, tampistí boithre, galar,
rud eile. Dí eile thocail leofa éige in dhéanaan. Broc an taon ag an bar sin an cat crin, na Eri, Sionnaí, Frankie. An bhfuil go leor acu siúd an. Tá. Agus an bhíthe eile. Cod acu was a go teo ceann sin an Monteach níor cheart go mé sin dhéanaan. Níor so go bhfuil siad a lig ruúig amach. I don't know if they've all been put away Siobhan or not, but to daoine an agus tá siad i géirí iad a ghlacu isteach chun bhreatan agus iad a bheith legus ar tagann siad bhún tín agus bhún inj ach was a go tá siad nachanát sin san bhreatan agus is bráile daoine bheith sealig. So tá siad i géirí iad a ghlacu isteach go héireann ar bhaithe leis an crack, leis an sport. Agus an torc fiomhhain an Mac Íon tar rint daoine i géirí sinna scíliú sé ó am go chéile agus bhí tréimh sin ar bhí siad a rithart an áitethe áirithe ar fód na héireann. Ach tá an stát ó thuí agus a dheas i géirí sin na stopú. Agus crétarí bog an nua atá teach isteach. Agus an áide tíosa siad kit fiata atá golthart, beidir drochrod, beidir dearrod a brathir de dhearcu ar an chéist sin. Agus go dé tíosa siad. So sin in céad céist eile, an ligad Virginia dífa marachtail in dhéanaan. So in céad céist, thocail leofa marachtail, an ligad Virginia dífa marachtail in dhéanaan. Beo íle luimiid na céirí na beithí, tíosa siad iad san ó am go chéile. Beidir go mé uan na agla ó go bhrompu. Leis néine tá meist níos mó agla ormsa ribh na Madrí móra tar ag éal. Ag daoine bhfuil a go sníal smacht ar na Madrí sin a go hart fa fáiste agus áití eile. Iad san níos contartí. Mar luimi na caite agus na Madí rathatí dífa agus glachatí codeacu. Ach catia nach legamid dó marachtal an san tír. Agus bunantí sin le mion. Seo learscail agus tá sé gada bagás data beidir 10 mbliain ná 5 bliana déag agus áitir bé bhfuil sé glas dartha an sin. Sin a bhaid na háite a bhfuil a Mac Tíre buan an. Tá sé an tamar fad. Agus na háitethe a bhfuil sé cinneal éitrim in san glas. Tá sé de bogad í hart. Tá sé tíú míid de Faras, tá sé tíú míid de Berlin, tá sé denis in san Bheilg, san Ísiltír. So tá sé de marachtal le daoine. Agus seo áit in san Idail. Bhí mé héan in san áit seo agus tá mé túis an seo Genoa, Parma, Pisa. Agus bhí an daoine siúil hart fan tír. Thu mai sé an sin marial ar an Mac Tíre, dúirim tá Mac Tíre an. Tá sé ráisteéist agus gomach agus go bheici tú mé tan an teach ir. Ní aice mé ach nuair a bhí mar siúil suas an seo agus bhí mar stopú don ihe. Just tíir mé astart mé níl siad an seo, nó ní go le heachtar ach thosaí siad a gcomhpháirtíocht beidir 10 mother tí hiúr ar céad mother tí hiúrdú. Ach an rud a súntasaí faidú nar bhfuil mai sé a gáil suas, bhí seanar formior, bhí sé sin a teach síos ar cód agus bhí na céirí a jomant ribhe. Bhí sé ghlacu na céirí a nuas bhain sléomh don ihe. Sa dóis go méid siad cinne sláán bhún Mac Tíre. Agus áite eile in san Idail agus tíirí eile, bhí na Madrí móra seo an na Madrí cosanta céirí agus cónaíonn siad san leis na céirí an tamar fad agus má tháinig Mac Tíre ná maitheann ná fiúhain daoine tá siad san an lena gosant. So seo Eorpaí cosú linne, níl siad codafriúil sin was a go íhann siad pizza, tíonn siad amach ag na barana was a go a glúistein acu agus aithnead agus tá siad beo leis an Mac Tíre. Seo áite an eile bhí mé héan couple blianahan agus seo fáris iontaíonnta clúte don na bétholaithe beabhhéise agus seo an teoran, seo an fólan, seo an rúisháin. Agus bhí Virginia stopú sa stráidhil beag seo agus an staithe níl an pictarnéad a maite sí seo ó Google Maps ach
gra formiúí atá na chonaí an seo agus an ceall all mhór an Mac Tíre an achanáid agus tá na beithe an, tá na madraí acu, tá na caite acu, tá páistí acu agus níl siad bortha fan Mac Tíre. Nes beidir an céad céist sin tá bitir a smaointí bhlas agat tá lán cailte an sin tá fárisí an sin cad faoi éireann. An bhfuil go leor farsínacht an daofa in éireann. Beidir gur teocail an céist sin a ragart agus mu dinne garcar tír ag an eile. Seo an Danmhairg agus an Jarramailt. Agus má orcaid ar an léirsceil sin, feicimiid go háte bhfuil na céirí ins na tíre sin. Agus má áte bé bhfuil si ban dearag tá na Mac Tíre lonithe go buan. Agus tá si sin máscaí idir céirí agus Mac Tíre. Leis an Mac Tíre. Agus má orcan tú, nes tá áte bé bhfuil si glas feicin si go bhfuil cailte an. Cailte baga an seo an siúd. Ach seo cinneal pectar den tíargraach atá an. Níl si ionta sléibhtiúil, níl si ionta féin. Beidir bhfuil si cinneal níos tionsclaíochtúil na mar atá talbheach soganne ach tá Mac Tíre beo an san tíir sin. Beidir gur sin cinneal an rud bin daoine smaointe go bhfuil spás cinneal ionta ar gúilta a dhíthir. Tá Mac Tíre sásta go fríd an tíargraach sin agus tá daoine an hála sé gur mé Lord le Berchas an Danmhairg leanúin seanár agus seanmhain agus bhí an seanmhain ar ní dhéanann siad dochar ar bí agus an seanár ar óine me cinnte futhú. Tá an cyflaint sin an san tíir sin. Ach tá siad an. Is dóthe an céist atá an cearthaí céist na céan cinneal éireann a báil leatsa ná báil linne. Ar bhaid linne fuasach glas, talbheacht honsclaíoch, rud mar seo. Ná orcam híon ar seo, tá si gal an glas sin ionta mai. Ach dúsa is fuasach é sin, cabhfuil na blachanna, cabhfuil na bacha, cabhfuil na félachan, sin tionsclaíocht. Agus bhí bhain na beithe sin, is beithe bhain mhóran iad, tá siad ionta mór, tá siad ionta trom, tá talú soganne ionta bug agus fioch, agus deanna siad an dochar don talú tá lán fuinneamh agus artóla a dhí leis an rud seo chruthú, ní rud nadara é seo dúine, ach seo an rud tá aganne. Agus an inile atá aganne fallachar tá sianta cuachtach heag le dana óg a bhfuil an gléas aige go leisteach agus an seandalaíocht a scris mai leis bhí héidir híine. Tá sé géirí park mar seo agus tá rá sin ní héag le an inile choir slán nó grathag bag jazz atá. Agus tá sí sin na tarlahaint bhfuil agat ní ahan lá ní dhearring sin ach tá sí sin na tarlahaint. Agus is bí siarga é sin bí artóla. Tá taide teach amachchanis fa na mínirí a aimiid amachchas an talú. Tá créfog marú in san áit seo ceamacáin a gáil ar an tamar fad agus ahan coppla seachtain na beithe a gáil thart. Níl sosar bí ag an talú, níl sosar bí ag an eicecóir agus sé an créfog a áite a aon tú na mínirí agus an cothaithe. Ní crothaí an bá na mínirí tá dhíthart. Tagann sí sin bhún dhéir. Agus ní crothaí an dhéir é, an féir é, crothaí an créfog é. So bin daoine céanna smaointú tá sé gceart tá sí sin galanta, tá sé le a gobar dúine ach níl na mínirí. Rudaí ionta tábhachtach na leitheanta seo. So seo pactarí sin ghlacha ón na sé chundaí seo cinneal an rinn talbhaíochta a díal ar a glas dúine agus don dón mhór. Ach nó orcam héana ar sin agus eicolaithe eile feicim a dinne was éagniú ar an tír. So go níhhair sí seo go deo. Tá sí bunaithe ar an artóil, tá sí bunaithe ar an capitulachas a bhag nó mhór.
nar a bhar linn beidir bí aiceanta, bí nádartha, bí dúlra, bí áitiúil, agus an talmhaíocht amás go dúlra, chomh maith leis an dúlra amás an talmhaíocht. Agus an mhóran, tá sé sin íonta tionsclaoch an sin sa Danmhairg agus sa Dhearmáin. Ach tá dúlra go fáil acu ar bhalla nachhfuil sí aganí. Na banna borche, sí sa bhóthar. Acanta sin nádartha, mar tíorgraach go dtí bhar marha. Dús a híon, gí go bhfuil rudí maithe istíonn sin tíorgraach íonta saorga, agus ríist éagniú. Bhíonn daoine ráit na sléibhte sin tá sí sin galanta. Agus tá sí galanta ar bhalanteach ach feicim híon tíorgraach atá follóint. Agus tá ascras an tamar fad, crémú, agus caiilehhaint behéagsúlaachta. Agus sin ar bhalanteach sin talmhaíocht chonsclaoch ar scala éigean eile. Sin na céirí dat. So tar rud spéisiúil anna chuireann siad in san bhéarla shifting baseline syndrome. Agus sin ma éireacht géala go chuir ar neamhord na bunlína aistrí, so go na brintí sin. Ach, cibé dóid arú éire nar a bhí seanna ar sogam sa beo, seanna ar sogam sé smíní air, go dtí mar a bhí sé rinneú scriosa, sin tháinig a sogam sa. Agus an rud a tháinig sé sin a bhí scriosta, híl sé sin an rud nádartha. Sin mar a bechearta ar an a bheith, an rud a eacamsan ar tamí óg. An sin rinneú scriosa ar sin, agus tháinig me sé hontail, agus tháinig me sin agus me sé, sin mar a bechearta a bheith. Ach ní hé sin mar a bhí gaglúin ribh, nó gaglúin ribh sin, agus nes tá aganí ní tíorgraach nádar é sin. Tá sin beidir céad blianahan beidir sin go halas go thomlan difriúil. Agus seo áit an Alban, má organ tú ar an gá tíú den feictar seo. Seo beidir an cineal tíorgraach a deacha a dtíar chonal a Conamara sna banna buirche. Ach orcar an stuff in san láiran sin. Sin behéagsúlacht, agus rud cineal atá beo, agus go dtéar an siad chuir siad scansan airde leis na céirí a cineal samach agus tháinig an dúlra ar aiste ríist. Agus seo Gaeilge na tweet ar an óan daltún atá a scríomh go mór fa cultúr in dhéireann, agus tá sí seo méarla ach déir sé all over Europe, mountains retain their natural cloak of trees. By contrast, in Ireland, they're shaped bare by too many grazing animals, especially sheep. As a society, the choice is ours to remain bereft of nature or to allow it to return through rewilding. As tan rewilding, tá some goil sin beidir conspadeach ach daoine. Ach tá sí spéisiúil agus an rud beidir a ddéirín ar sé i dhéanú, an céad eile a bheith sé bh gáil an Éitleán, cibé áit agus tá sé bh gáil beidir os ceann na Breataine na Beige, os ceann Sasanna, os ceann na Franke, arc síos, agus tefaí sibh na cal ar bhhair na cric. Níl sé costal sin an dhéireann, agus go tá Virginia íonta lom mar fad, agus síl Virginia go bhfuil sí sin nádara. Tá rud ag an caiilte agan ní maidir sin cineal tearman bag in na cric, fiúhhain na cric bagge a tá Sasanna ar tá a garc síos, tíar seabhad, tí mar tá méid sin caiilte bagge acu. Nes, cían áit é sin? Tuair meid den ar bí, agus tuair meid. Nes beidir Conamara, tíar Conal, Alban. Sin an Uruguay. Agus seo Greengraf an anis agus gaid mi iad ón boc seo Albanach atá gobar in san Uruguay. Agus thug sé caint beidir 10 mbliana hen don Golden Eagles Trust agus bhí sé ionta mair fad agus chum seo an airde má aontíobh déis éisteach leis an jaar seo is mór is fiú é. Agus mar chuir sé dear go bhile agamsa ar cineal an tíorgraach ar go dtí mar ní becheart ní fiú a becheart ach go dtí mar a hocail le rud é a bheith. Mar bhí daine a gcónaí aráit bhfuil agat na banna burcha ní heic leis na crun bheith fáas thuas na banna burcha. Tá sí rófleoch. Dé mar hocail le sinna bheith eile. Ach bhí sé na ráit seo áit in san Uruguay tá níos fuaire, níos floche agus bhí sé ráit seo an áit 1911 agus 100 bliain a bhag na War sin
Sean tíreach. Leis forimireacht, iontaíonta sibhar go ré, cailte a tá beo, smíní an difar idir cinneal an Conamara nó an tíre conal atá aganine. Seo áití an eile, sa ceantar céarna san Uruguay, arís níos fuaire, níos fluche, ach tána crinn, tá siad sásta bheith an airde sin. Agus sin an forambag in san glánan sin, tá go fáil a bháil. Os go ní hé go bhfuil ruúig ar an ormíreacht, tána daine go fáil beán agus níos sibhre. So an teachtarach a bheith duncan dúine maidir leis na daine in san Uruguay. Tháinig siad san buntáistí le seo, nes bhí rudaí sacólaíocht a go raon sin agus bhí cinneal bhog codhhaid acu an go America agus bhí cinneal buanú talabhán agus sin cod an scéal tíúhéir de seo. Ach bhí an forimireacht go fáilán, níos fearr as. Bhí an tamad acu, bhí turasaracht acu anis agus é an bhuain. Bhí sealadh acu, bhí na féanna go thart an seo agus bhí na carca frí agus daoine mór atá spéise acu an san sealadh chalann sin sport, drapadareacht, siúil, rothaíocht, sin airgad de phobal eile, daoine eile an san ceantar, agus na páistí a gáil don na scolanna sna fárisí. Agus go bíonn siad a fólam tíomh mí, ní a gcónaíonn san seo mar ranga. So bíonn siad a fólam le bheith fleoch, gortaithe, agus fiomhhain fuair agus na rudaí mar sin, ach tá siad a fólam an tám ar fad. Agus sin ceapú uisce, ceapan na crinn seo an uisce, feib allmhór atá gan níos tíir seo ná nar a titin an dhearthing mar atá aniu. Ins na sléibte, mar dhealar nach bhfuil go leor crinán seachas na fárisí séirge sin atá agan níos le tainiúin, rihan an tuisce isteas na hebnithe, agus sin rihan na hebnithe isteach ag na baltí móra, agus bíonn na daoine bachta atá caiisiúin, an áirithe a gáil suas rudaí scrista. So go bé rud a tharlaíonn ins na cric, tá tionathair ag na daoine bachta a náte eile, bheal fearste go mhaith. All mhór na daoine bóthar éantarman ar go le bóthar ormóin sin, tionathair ag na banna burcha ag sin. Agus ar náide buntáistí an dúlra agus an éireacht go mhaith. Cinne le bogaí amach ó sin agus aráiste an cultúr was a go an bhfuil an Mac Tíre ina chuid den éireacht sogate. An seanachas luí maid sin. Ainmnatha, Fuelan, Olcan, slinte sogmasa, Mac Cana, ó Fuelan ó Mac Tíre, agus log ainmnatha. Agus má choramid an dhéalaigh tíú leis an Mac Tíre. Dhé mé rá go bhfuil siad nascaí ar bháilánteacht, ach má arcan tú ar na dátaí, tá muid gcónaí a smaintí bhfuil agat go bhfuil cinneal gréim siar agan ar na caintrí dearannatha i gceantrathe éirithe. Tá rud cearnán don Mac Tíre. Agus an céist beidir a talla chur, agus ní le rá go bhfuil cán go láidirú ach ar bhhair an Mac Tíre có fada leis an dhéalaigh ná níos fuideann an dhéalaigh i gcodanna áirithe den tír. Agus cían dearcú a chur an céis an ort ó hiú an Mac Tíre de. Bí me dinne smaitiú bhí Mac Tíre an seo an na mílte bliana ó hen. Níl buint agan níl leis ach bhí si beán ar bhí an dhéalaigh. Bhí bhhain tíomh de bailile clia, bhí Mac Tíre agus beidir an dhéalaigh, go dé rud a Jimmy ar dús, beidir an dhéalaigh. Agus nes a garcar an tír an éireacht acanta sin nádartha an éireacht dúlra tá airthe a tarlahaint an tamar fad. Ní rud sioci é agus tá muid a cailú anmhithe agus plandaí agus tá muid a fáil ceann nua a ráiste ríist. Codeacu nach réú an seo. Seo codeacu an sin an taon, an niolar, an fallháin agus an tarc. So an boc seo, bhí an boc seo a bhag na bhór a mithe amach as an tír. Sin an cat crinn ná an taon aim deas céalach eile ar. Agus ní rúisi ach fága bóci baga ach an tá sé nach an condaí an san tír. Ach go dtír na málamh, bhí teachtaí dálaí a leir tíre nar a tháinig sé ráiste ra maríonn siad uainn agus círaí. Tá sé cumór sin agus rubbal bagéir agus maríonn sé círaí. So tá mion
tá rud ag an cear leis an mion ar bhailinte cinneal búirt agan fan na rud é seo an cuar rua nes tá deanna go bhacha sibh an cuar rua is na banna burca. Seo an bhí ar íon a chailmeid galas go thomlan ghlacha bhar ráiste bhí blianachan ach fa daine ra maríonn siad uan agus círi. Ní maríonn sna crúba atá aige an rud is mó a deocha leis a bharú ná canín bag. Ach bhí daine ráit ná ghlacha ráiste ríiste maríú sí rudaí. Nes an olar seo an olar mara tá sé ráist dhéanana sé uan a bharú. Ach tá bailíon le cúteú chuirt ag formiúí má dhéanann siad sealag ar uan heag leis an duna gáil ag an stát agus agad a eile ráisteéis, agus tarlinn si seo ar fud nach Eorpa leis na cricadúirí móra seo. Ceist eile, agus céim ar anim mu ba ceartúine an Mac Tíre a chuirt a ráisteéis, was seo na ceisna ar bhile a bhíonach. Ar ceartúine iad a chuirt a ráist le dúchlein eile a réiteach. Tá líon na bhíonna a gceardú an tamar fad, agus tarint dúchlein lei sin an galar léim, is mar thuúla sibh Lyme's disease. Fiche blianachan ní chlianthe tráachtar Lyme's disease sa mhórphobal ach anis tá sin agus tá na féanna mar chuid den éib sin. Na cuilte dúchas a fásta agus tá siad san fa'ionsaí ag na féanna. Má tá cilbag dúchas a chun agus na féanán, cibé uair a tagan sílbag crun an airde. Bei sé ite ag na féanna, agus sin dearú leis an cill sin tá si go dtíire a fáil báis na crun arda fanna siad san go dtí go bhí siad san báis ach ní tucaí ceanar bíad na ceanóga fríd agus sin leis níirí sin an cill a seaasú marú a bhag na mhór. So an deocha leis an Mac Tíre smacht a chur na féanna. Na seanna agus na broch bin daoine ráit go bhfuil bareachta go chuid na formiúir é ráit sin go bareachtú siúdán dhéanú an Mac Tíre smacht dorthú. Agus ní sin tar rud an convention Bern, no Bern Convention, go bhfuil an dúlagus aranne mar phobal in san Eorpa ar fad. Well, daoine na tíortha atá sína haisteach aige arc ar na hanmhaithe agus na plandaí ar chailmeid a churmaid inne dearú leo le féile amach an jeglan iad a chur a ráist a ríist. Tá an dúlagus sin aranne ní hé go gaithimiid iad a chuirt a ráist a caiithimiid smíniú a dhéanú faide. Beidir go nearimiid na dhéanamiid ach tá an dúlagus sin aranne. Agus an alban tá siad a smuotí fan boc seo an lú a bhí an dhéanam cumáid. Tá siad tá staidir féidirachta an maidir leis an boc seo ghlacha a ráist an sin leis na féanna a cinnealt faoi smacht. So, céist a sé, agus beidir seo ceann conspadeach ar Wrench Valley, tá sé le conspadeach ar bhailteach ach conraí na talún nua. Agus deacreachtaí sa lá tainiún. So bhí conraí na talún, Landlíg, 1879 1882. Go dé bhí anna gnáam, bhí an talúháin ar bhaithe le daoine airithe, agus bhí siad sanna deanú brabas as an talú gan más ar na bochta. Tá leithe John aniu, níos tá daoine bochta am mhaon sin ach tá daoine móra am mhaon sin a deanú brabas. Deanú brabas as an talú. An gradana gan cheart gan deis, was ní heag le gol go bé áte buaileat, was go tatú srianta is na háitihí. Ní a glasraí tóirí grain a mí fin tú sin, tá athraí mór taga ar an tír a mhaon sin. Fiche blianachan fecha bhhaid níos mó áhar agus glasraí a mí fin tú anis tá féran. Is talú a néarmuid anis agus níl si sin éanta maid an bheith heagsúlacht nád an timpachta a gataine. Dosan a ros cuilte na cuilte fáilta, tá siad sanna gimacht bún tír. Tá sé bhhaid níos sira srang a chur an airde. Agus tá sí deacar na rudí sin na cinnealt agus fiomhhain marall ar 50 a bhí leis an réaltas agus na tuairimí a ghlac siad daoine a buint na rudí sin amach. Ruchtan do ghaoine a mí fin tú, má tá do chónaí a mí fin tú, beidir na daoine san chathair beit siad a ráit, má tá a mí fin tú tá an táid ar leat heag le go amach áitir bí a siúil agus a rothaíocht amar bí a bhaile leat. Ní heag leat, tá na baithre a bhádró contartí. Caithí tú gol
Is deachad a chear agus goltha gait sábailte. Fihe trocha bliana ó han hocaliat anis I héagla tan na baithú ro waithanis agus tan na glúistein ro gasta agus ro contateach ach bhfuil go níl feileag daoine golas deachar an talú le bheith níos sláine agus an sin tá na mualainón na pardóga sin buffers caisiún deacracht a tóganí maidir leo fa siúd. Tebrethe is ó rint daoine sin, nar bhí maise óg nar a bhí cluisear an isce, bhí tobarón agus bhí soganí go deocha linne golthaige leis sin isce eil go dtí go méh an teisce reist frídin scona. Anis tá na tebrethe drite. Tá an teisce dá alta. Beidir go méh blais cear go leorán ach tá baria ceamacainan agus níl sí sláintiú le haliú. Agus tíidir beidir gur sin cinneal cearta pe cear go méh daoine isce in olta sír an asce ar fáil sa tíargrach go fáil agus an trúlú an teisce sin cé écanás an teisce sin a gláanú, an éar a gláanú sláinte daoine. Ma tá tosa do chonaí an eice le crán na garc na crán na muc. Tá sin is fáte amach go bhfuil déis I bhhaid níos mó agat taim crí a bheith agat, stróca a bheith agat, plúcha a bheith agat, margheall ar na ceamacáin atá teacht amach ón caca le a bhog na mhór. Agus sin an British Heart and Stroke Foundation a bhí cinne le deanú taidir sin ar na malamh. So na rudaí seo na rudaí seo golas deas an air an heist trí na rudaí sin sláintiúla nar gus ní bheith smuointe fa ddífa ach tan tionar sin an teisce faoi hallú anis. Sin áite bhfuil na tobra tan na tobra teacht amach a sin tar rint daoine muo fin tua bhín na borholes acu leis an teisce eil a bheith a ggó agus achanrad. Ach tá siad a muo anis margheallar na ceamacáin ar na parcan na jazz glas sin an tam ar fad, tá na ceamacáin a gáil síos agus fiomhhain do go muid stop leis na ceamacáin iniu. Beidir gá glúin, trí glúin, sola méo an teisce sin glánaríist. Sin a méid trúlú atá deantas tíon sin, ní mé ránach bhfuil bailíon le na glanú ach tá sí trúlathe fiomhhain hís faoin talú. So mar sin de tar rint dúthlein roin frithbheithí, so go margheall ar an tionsclaocht an forméocht tionsclaoch phríomhbheithí geallar bhú na hanmhaithe bhí muid cant tá muid le ggólach na sé COVID agus avian flu agus na leithéidí sin na taltaí an trúlú. Gid na nácúnaí agus bhí sé bhréit go bhfuil daoine bhún Amazon agah an sa ceantar nar tá daine a gáil don forméocht tionsclaoch cá áite aimiid an foiineh sinna le na ceamacáin agus an bia. Tá sé teach ó gine eile, níomaid a fáis na rudaí sin ná fáil na rudaí seo an seo níara. Tá muid a fáil an stop sin bhó áitethe eile. Agus tá muid cinneal a gaid bhú na glúnta amach roing. Tá sé seo beidir get a grúma, but tar teach muid amach a sin. Ach tá rud eile an fásta is tír a níar muid anis agus chuirméid na rudaí seo ramuid fríd go gas. Tá was go sa tean am gachéad blianahan bhí éire mar caisean aran na Bretagne. Sin an dear go bheith sasan aranne. Agus ag an am sin bhí áhar, órne, cruthneacht a gol go sasan. Anis is tír a níarmuid agus tá muid a fáis a níar le anmhaithe a cothú, na beithaí le baine dhéanú agus sin le chur an nontheag daoine. Ach nar a churann tú an bia sin fríd an anmhaí, cailann tú nótha faoin giad den bia, den inniamh go leis go. Ma éigeann tú an plán é héan, féann tú ciad faoin ciad den foiinniu. So margheallar go ma dinne a chur a lán den bia anis fríd na hanmhaithe ag cearca, ag muca, ag beithaí, tá muid a cail foiineh don chena déana. So ní hé go bhfuil a brú rud ag an fá veganism nó rudidir bé mar sin, ach sin cinneal coid den cinneal arghainte bhí an acu foiinne le cinneal bathú a dóin. Ach go fáil was agat tá cuma glán slachthair ar chuirsaí a muo faoin tua. Tá síanta jazz agus glas agus neata tá an rud a gceart ach tá rud ag an ceart tíú hiirde. Nes galar na néireannach tá muid gcónaí a lánhaint na daine a leir an béirle.
níos muid ach leis na Sasannaí. Seo tá caint fa beidir na daoine sa stát agus aithne dáte ró híana gobar leis na Sasannaí nó na Americanaí. Agus níl muid me géiste le daoine eile. In san túlan tá rud acu alamans gratan tá ceart an eile duine. Heag le go amach cibé rud bíon más agad ar an talú ach tá ceart agad go áte bí agus rud é áirithe dhéanú. Tintí a lású, campa le dhéanú, bí a bhíon a ghlacu agus éithe, fibre bí. Sin ráta atá san tslí acu, an sin luimiid an sin an Uruguay agus tá lán brúc acu agus cílann sin dírann sé sin ar úsáid an talamh ina omlanne ní ar an ormíocht do bháin. Tá mar déine ionta díire ar an ormíocht in san tír seo ach ba ceart dúine bheith a gár ar ahanrod na hefnithe, na grathagaí nádarthe, na cailte. Tá mar déine an cineal galar sin aganine ó hasan an dear go sin agus cultúr eile atá cailte an dúthas na machchan na bachan barí bhfuil a go dúthas na los. Tá sé sin cineal dúthas na bachan tá sin scristaine ar níor thula mé riomfa den ar bé bhfuil an rud dúthas acu ach sa rank agus na dail was go a méid sin ólas atá acu. Dúthas na los tá sé sin go fáil beag ag rint daoine. Agus is dáthe an rud a chéhí ma Virginia bheith ardúlach ar an bréige tá aganine go dónda. Beidir go bhfuil ma Virginia géirí an bréige ainte do daoine eile. Go bhfuil éire nádarthe acanta agus glas agus jazz. Ach ní cheart dúine an bréig sin ainte dúine híon, mar tá muidir deanú dochar dúine híon leis nírinne agus deanú dochar don na daoine bachta don chuide mó. Agus an rud na tá formarí bachta an seo, so ní mar sé néad an formarí. Tá formarí a déile sogamsa bhs agat agus cothaíonn siad maise ach tá cineal chud an bréigeach don fan na formarí móra a tá gúsid na formarí baga mar cineal ska bhs agat an béal bacht bhs agat agus an bréig seo cíbhneoirí a talamh custodians of the countryside. Céimiid bheith cineal cuaramach fan dearcu sin mar is bréigé sin úsid sin rint daoine an san sochaí le teilú airige de eil agus cineal le fáil réití le cineal feibandí má tá cineal dúlgas acu le rudaí áirithe a dhéanú. Agus rud beidir a bóithlann beidir thoca le bh dhéanú mas maileh agus sibh a gáil amach thart fan tír. Rud a aithníam híon an tíograith tionsclaíoch seo. Arcar na písaí baga tá faga. Tá an glás seo a crémú agus má téann sibh go tíorchána, má téann sibh go méo, má téann sibh a bhaite eile. Feiceann sibh an crémú sin agus bhí mar déine chuideoganí díróin inné agus bhsúla amach agamsa ar sin. Na písaí nádartha sin, gí go bhfuil siad bacht agus gí go bhfuil éagnú deanta ortha bar a craccan sin. Inné fiche bliain a mé ondífa. nó mé sé sin costal leis na cric deasa atá an ardhatha mar a deartha agus a gondaí a dúin agus gan rud nadar ar bí ortha a fad. Tá muid a caiilehann spiomhhain na písa baga atá faga againn. So seo céist eileh seo beidir dhéanta conspaideach ach ma dinne caint faoi conrú a talamh agus go cé leis an talú agus gotíí nach bhfuil talú ag den ar bí sa team mar seo beidir. An bhfuil sé sin ceart na cóir was go cían bonus atá lei sin agus an fá go gurm san cé sin mar amadí na daine a aon an talú seo. Amadí tá an dúla acu in san talbaíocht. Amadí eile níl dúla ar bí acu in san rud agus ní bhéh go deo agus go dtíir taitin sé hacu marall ar na réalathe marall ar éireacht. Agus go anna sin an balla le gol. Fiúhhain a gár seasan san chud sin de tá bailí le formathe a chorathaigh daoine óga bhfuil spéis acu an san armíoach. Dé sé thuirtaí fa fiú mana bhfuil an cúilre sin acu in dhéaran. Níl an dé sin agad cé an talú taitim thugadsa was a go marall ar cé bhfuil tú géalta leofa ná an clasíocht a tharlaíonn an mhuifaoin tú. Agus ar náid cruinní an talú airigid agus na daoine sin agus ní tá daoine bachta muoin sin ach go dtíir Thomas mintú ar an tíú dearanacht an spectrum agus agad bíon an crackan agus an luach ag na daoine sin. Agus bain siad a lán cain ón phobal
Tinte ag sealabhraí an talamh agus tá má smaointí fiú amháin a gcárc ar chud na heagraíochtaí Gaeilge atá san ceantar seo. Thocadá go mé ó formar amháin a bhail níos mó airgid mar a an eagraíocht Gaeilge in aon bhliain amháin, agus beidir gan gáil leis an airgid sin, tá sí sibhar go leor, agus go dtí a dhéanann sí leis. Táilteoir jazz nua, an darna ceanna tá aige. Tá lán airgid tá muidir caint fin de 100,000 punt a galisteach ag daoine áirithe, leis tá daoine a muon sin nach bhfuil a féileach coppla pínathe. Ach tá céistón an sin, agus leis an trúlú cé écanas sláinte sogaine, rochtan, níl rochtan againe a muon sin, cé écanas an trúlú a glanú. Ceart a slí, tá siad san a gimacht. Agus go áte ró ceart a slí frídin a tíorgraach blianta fadahan, tá siad san alpaisteach a parcanna agus inis níl cead go gol iad a úsait. Agus an báine an úineol a curceol, cé íchan éalaigh, agus go Virginia. Fi pís ar an sléin an eile beidir nar becheartú a lua. Tá an run talbhaíocht a íonta bradúil is na sé condaí go gothaíonn Virginia 10 milliún duine. Cothaíonn na sé condaí. Cibhiad daoine tá milliún go léith daoine is na sé condaí. A cothaíonn Virginia bí ar bhaithe le 10 milliún duine. An trúlú seo le féin tá siad san na fáil cróna bhfuil a go cróna. Ní fíor cróna bhfuil a go cróna foramíreachta. Ach nuair a cacan siad san na lig, an bí seo fáinne 10 milliún duine, cáte déanta. Is na hebhnithe lech neá na hatí sin, go tíomh Virginia cothú 10 milliún duine. Agus an bhfuil Virginia a fecail cinneal an sibhre sin a teach arís tuganní. Mar phobal galas go thomlan tá sé gol an dofar agus ceart agus buas na món duchas ach sin cinneal an dearcu a bheith agam sa maidir le sin. Má tá gíthe KFC agus tá ra KFC nó Herons go béród. An bí sin atá an cearc a ihe, tá sé teachtú talú sacú a gidú agus atá fáinne sói. Agus tá Virginia gíthe sin gan smíniúir. Agus fiúhain na bethe an báine, tá siad na fáil cróna a ríthe dhéhrí, agus na cíirí, na mucca. So níl Virginia cothú a bí fáinne na handbíthe sin. Is bríagé sin go bhfuil Virginia cinneal inmhairsteanna a daca le sin de. So smuoine ar sin níl is dóin idirnáisiúnta agus an foramíreacht atá againe tá sí tionsclaach go halas go thomlainn. Gí go bhfuil cuma ionta neata glas glán air. So is dá tíir sogate, talú sogate, ní dáilm gur talú sogah sa ní liom sa airgid sogah sé. Well, bhí si go dtí go gcurann sibh an cain an agus sin téintí heag daine ag an eile, so ní leat san an targad. Agus ceart a sogah sé le bheith muí fin tua fiú amháin. A gola campáil láitir bé bhfuil leat tinne bag, get a bag éascaach nó cibéród. So, a Mac Tíre ar a gabhas sé ríist. Sílam bag ban ar an ceist fan Mac Tíre. Cén cillan éire a bhailen. Ceanna bhfuil ceart an. Sílam bhfuil ceist a talamh an a ríist dúine ar bhalanteacht. Ar bhailen talamh tá glán a bhfuil rochtan agadán. A bhfuil fásteacht an a muí fin tua. Níl mór an fásteacht a muí fin tua. Seagas don na daoine sinna tá. Níl siad a blí na má, tá siad a blí an targad bhún stad le fannacht beá. Dúlarón, grathagaíon, agus deisina de daoine, beidir go bhfuil daoine óga in ihir bhil farste a bheith went amach an foramíreacht. Cén deise tá acu go amach agus beidir get a bag talú a eil agus rud ag an dhéanú, rud bag. So, an Mac Tíre ar a gibhas a ríist, was agad sílam gur sin ní hé sin an céist is mó atá againe. Ach go dtíireach was agad cén cinneal éire a bhailen. Agus an sin nar a réitin muid an céist sin, thocail an céist déile a ragart a mé Mac Tíre an ina dhé. So sin mo chud sé de, tá céist ag den ar bí nó